Bon bini un bia mas eka nos den Tres Or ku Gino, bo podcast preferí riba plataforma digital di Extra. Awe nos tin huntu ku nos señor Hensley Harms i nos ta bai papia ku señor Harms riba tambe tòg último desaroyonan den region, pero mas spesífikamente tambe riba nos refineria. Señor Harms na vários okashon nos a papia kuné, no den e programa aki, pero pa korant. Extra tocante di refineria den su calidad como ex representacion sindical pa trahadornan di contratista refineria despues tambe cu el a stop cu trabou sindical tog e tabla el a keda representa tog gruponan di trahador y por esey kisas nos ta laga señor Harms mes introduci su mes y splica tambe di unda tur su conocemento di refineria ta. Bini. Señor Harms, danki di ta hunto cu nos di a acepta nos invitacion. Danki pa e oportunidad. Ta un placer. Y manera mi sa semper nos tabata den contacto y como ta treciendo cosnan dilanti, si, sigur sigur. Bon, mi persona normal, mi a traha den e sector di refineria, energia y gas 31 aña. 31 aña? Si. Hopi. Mi a cuminsa cu 21 aña pasa un curso di bedrijfsschool pa conocimento loke ta Plant mechanic, fabrikashon di pipa, fitting di pipa, etcetera ku aña sigui tambe den parti di compressor, gas gas compressor, despues bira specialista riba reparashonnan di pipanan di fakkel ora ku tin kosnan kibrá keseinan bo tin traha den gas, bo ta specialisa den parti di usa airo kumprimí keseinan huntu ku brandweer, numero diferente kos di trabou, e konstrukshon di plataformanan. Pa harma planta, tanki tambe mas hopi. Mi a traha na Aruba tres aña pa e kompania Valero, aña trabou ku na Valero. Tambe mi a traha na Barbados un tempu chikitu. Trinidad tambe a hasi inspekshon ora mi tabata traha pa Stork, Westcar. Tambe mi konosementu rònt komo inspekshon di seguridat, medio ambiente i seguridat industrial. Si, esei ta mi último fase ku mi a sigui. I project management den e parti di proyektonan di ensamblá planta òf ensamblá un parti di planta, plan change, etsetera. Dus e ta amplio den parti di mantenshon rutinario. I proyecto i no bro basta cos pues bo menciona ta hopi pero mi a envolvi mes den tur e trabou mi a siña di dje mi a crece cune haci mi miho ser humano so e sigui bay dilanti dus anto cu e parti cu mi tabata vicepresidente pa algun aña di e sindicato SGTK cu a representa trahador contratista caminda cu nos por a den tempo nos ta trece un structura loke no solamente pa salario pero un structura Di ku e trahadó mester tin un un functie Beschrijving. beschrijving sano. Ja. Ja. Dus anto solamente pa e sector pero den henter sector metalúrgico i na trabou. Dus esei. Nos a papia hopi bia, mi a papia ku bo over di situacion di refineria, vooral despues ku despues di 2019 ku e refineria sera. Kiko ta e posibilidatnan, prosesonan andando, kada bes kosnan por ehèmpel ta mustra ku tin tin sierto kontaktonan, tin sierto kontraktnan ku ta firma despues kosnan tòg no ta logra, kada bes nos tabata analisá e situashonnan. Awor aki tin un desaroyo último atrobe nobo den den tur e tenshonnan ku tin den region, Venezuela ku Merka, dia tres di yanüari Tur hende sa, Merca a hasi. Toevallig e dia ku ta mi cumpleaños. Sí, korekto, tambe nos a papia riba e dia pa hasi aña. Bo a haña un regalo mente ei. Sí. En todo caso nan a Maduro, Merca a intervení, nan a kapturá Maduro i mesora a bini e e kombersashonnan òf e deklarashonnan a bini dilanti di ku por bai hasi algu atrobe. Merca ta papiando di cu e mester por drenta y pa su companianan atrobe por haña posibilidad pa saca petroli pasobra ta contratonan cu nan ta tin den pasado cu a nacionalisa e companianan y a kita eigenlijk e negoshi for di nan cu nan tabata contractualmente legalmente nan tabata haci y E koe a lanta un kombersashon akinan tambe, a lanta deklarashonnan akinan ku esei por nifiká algu pa nos. E por nifiká algu atrobe pa nos refineria. Den bo den bo eksperensha ku bo tin i mirando tambe e estado ku nos refineria ta den, Bullenbaai ta den, e ta realístiko pensa ku nos por bai haña un ròl. hopi aktivo atrobe den prosesamentu di krudo for di Venezuela? Realístiko den sentido tin dos kos akinan. Bo tin refineria den estado ke ta aktual, ke el a bini ta gradualmente ta bai atras, pasobra ta para plantanan ta bai atras. Manke ku bo por kere mas lia ku ora ta den funshonamentu, ta meskos ku un kurpa di hende no. Anto bo situashon kon e refineria ta. E refineria ta di estado di Kòrsou. Promé ke esei ta di Shell. Shell a bendé pa kuater florin tur un florin pa kada di e propiedatnan. Dus pa bo konta e refinerianan na mundu ku ta di estado bo por konta nan riba bo dede. Dus ku kisas for 2019, 2018 ku bo ta mira esei, bo ta esei no mas. Tur a wòrdu privatisá òf pasá den man di kompanianan privá. Asta na Rusia no, despues ku den añanan ochenta. Segun mi, ku ora ku Union Sovietiko a kai fe otro, na Rusia tambe bo a mira e proseso ku nan a privatisá tur nan planta. Korekto, pasobra estado no por karga sierto numero òf no, pero ta bisa bisa biniendo bèk riba e situashon aktual, nos un refineria di estado, nos a trata pa reaktiv'é, nos a tin lisensia di OFAC, el a wòrdu violá, el no a wòrdu usá manera pa e fin ku ta tin. Pa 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 e lo e objetivo pa Kòrsou ku tabata rekobrá tur loke ta Venezuela ku PDVSA debe Kòrsou, 1.6 bion, etsetera, a hasi ehersisionan di bai korte internashonal, nos a bai arbitrahe na New York, a bai korte komun na Kòrsou aki, na Den Haag, haña rason, buta beslag riba sierto propiedat, a tin protesta kontra tur eseinan, komo si fuera ke seri refineria kore ku esnan den e kaso ku PDVSA, no, ta simplemente nan debe, bo tin ku kambia prosedura nei. Anto komo un un empresa di estado manera RDK, ya, e mester hasi su trabou di di kobra etcetera. Esei ta esun ku ta lease e kontrato, ku ta duna e kontrato pa lease, e tin ku haña ingreso. Anto si bo no tin bo, anto fin ku bo ta tin debe trahadó tambe, ke men den e e e lisensia ei bo ta tin e fin pa tur e kreditornan haña nan sèn. Ke men kosnan ku a keda den tankinan ta bou di sanshon, men bo por komersialisá nan bou e kondishon ku tin ku paga tur kreditor. Dus tur eseinan. Pero biniendo bèk den e parti ku ta realístiko, Cuando asina asina cos ta bay cu refineria ta bay start etcetera etcetera. Nos refineria ta den estado que ta awor aki que la bay atras. Anto bo tin wak e tipo di refineria ey ta esnan vitabel pa awor aki. E diseñonan e montañanan mas. Di dos pa refina no papia tin dos dos cos bo por refina of bo tin e parti cu bo por almacena. Bo ta usa e capacidad di tanki tambe esey bo tin cu wak cu bo ta updated. Ku bo tankinan ta drechá, nan ta sertifiká, nan mester kumpli ku tur e eksigensianan ku bo por warda produkto pa bo kliente. Anto ke ta rentabel pasobra si bo tin e di sierto estado bo tin ku bai baha hopi bo ku bo por saka sèn di bo gastunan operashonal keseinan. Pero souiso ku tin un transishon na Venezuela. Anto Merka a hasi loke el a hasi, anto simplemente ta pa e kompanianan ku ora ku PDVSA tur e Partinan wòrdu ekspropiá, nashonalisá, mi sa ku bo ta kòrda, a keda debe hopi di e kompanianan. Un di nan ta Conoco Phillips. Conoco Phillips, si. Mas ku kuater, sinku milyard ku asta buta beslag, e tempu mi tabata den refineria, buta beslag riba tur produkto ku ta den nos tankinan. Korekto. Ku gobièrnu mester a bai un kaso pa pues por a, un kòrt ku den pa pues por a liberá pa no stroba ekonomia di Kòrsou. Entre otro, Curol tabata esun ku ta kumpra produkto e tempu ke bo ta perhudiká si ta gas. Entonces pe aña, anto riba nos den nos teritorio na Kòrsou nos leinan por pone ku un tersera por yega Kòrsou, geef aan un abogado, pone un demanda via di un un deurwaarder ku ta beslag. Entonces ta numeroso okashon esei a pasa durante e ultimo añanan promé ku e refineria sera. Dus e nan e fin di Merka ta pa ku su e kompanianan ku a wòrdu ku nan propiedat a wòrdu ekspropiá i no a paga nan, si ta ta un kos, te kos ei ta bai kuminsá tuma lugá ku nan por drenta pa nan kuminsá saka nan sèn ku nan debe nan. Banda esei bo tin China ku Rusia, Iran. Un ta, nan ta saka petroleo di Venezuela, nan tambe Venezuela debe nan. Dus nan tambe tur loke nan ta sakando awor, nan ta pagando ku krudo pasobra PDVSA ta na wèrk. E putrina debe, no tin invershon estranhero, bo no tin invershon nashonal. Gobièrnu loke tin esei nan ta wantando kuné. Dus ya bo sa ku e pais ta den kaos, ke men PDVSA den un kaos. Ta simplemente ta sanshon a hiba PDVSA atras. No, simplemente ku e maneho i kon a kai atras ku debe, anto bo debe hopi hende. Bo a disidí di paga bo aliadonan. Ok. Pero ku Merka bo ta tin bo konflikto, a bin sanshonnan, tur kos a keda paralisá. Anto mi ta kere simplemente Merka ta wak su interes ku e kompania ei ta drenta. Kisas PDVSA no por paga ku sèn, nan ta bin invertí den teknologia, pos, etsetera, etsetera, nan lo tambe tin ku paga. Anto mi ta ta straña mi ku ya tin akuerdo entre nan tres, kisas China, Rusia, Merka òf e demasnan ku debe lo tin akuerdo ku nan pa pa lo nan paga. Anto mi ta kere souiso Venezuela den estado ke ta ta bai niun aventura di drenta un akuerdo direkto ku kualke pais, por ehèmpel ku Kòrsou, pa tin un refineria pa refiná su produktonan. Tin refinerianan hopi mas nobo, aunke nan ta den sierto estado, bo ta kere sigur sigur e kompania tur lo bin apelá pa tin un kontrat pa renobá, drecha, anto internamente nan kuminsá drai nan mes. Anto esei pa mi ta mir'é. No awor aki. Mira pa e kos tin tuma lagans mira den dos tres aña. Awor aki loke ta ta sakando krudo loke ku por anto subi e kapasidat. Pero souiso. Kiko ta bai dura dos tres aña? Loke mi di presis. E transishon ei ku kompanianan merikano lo drenta. Pa nan hasi tur nan invershonnan drecha kos. Korekto. Souiso di nochi pa mente ta bai. E bai ta tuma lugar lihe. Pero e bai hopi atras. Bo wak lago Maracaibo bo tin franja di Orinoco. Ami ta experto den pero bo ta comprende. Anto bo mira tecnologia den mundo di petroli. Anto Venezuela por ta putri na petroli bo su suela. No ta esun mas usa tampoco. E crudo pisai. Dus e tin cierto bentaha a la long run pa nos. Mi no sa cuanto tempo nos tin cu bay warda. Anto cu nos tin aventura cu e companianan cu nos tin na Corsou aki awor cu nan a firma cu ne supuestamente. Si, mi ta bay yega nan gobo pero. Para ke tur rato bo a bisa ku bo no sa ku Venezuela mes lo ta bai mustra interes den nos refineria, pero bo ta kere ku e kompanianan merikano lo por tin interes den nos fasilidatnan akinan? E tin ku bini di un di dos. Si niun di dos no tin interes, nos por lego mai ku aki. Sí, pero atrobe no bo estado ku bo ta. Anto bo tin ku wak tambe kiko a pasa rondó di bo den Karibe. Refineria muchu mas nobo, Sint Croix, otro kaminda, supumente un seis pa ocho nei, ku a sera durante sí, post pandemia. Dus bo tin ku bai wak tambe to a kuater kiko, a Jamaica tambe. Guyana ta un booming di. Crudo. Ah, ya ze crudo, pero aparentemente nan no ta interesa den rafina, nan ta interesa den sake bende. Bende, si. Anto di tipi crudo ta, e refineria ta, ta traha p'e tampoco. Nos tin cu wak pasobra ta un cierto crudo pisa nos ta haña for Venezuela cu e refineria por traha. Tin diferente layer di crudo. Si, si, nos, nos tin un spectro comprende, no? Tempo cu Shell a traha e refineria, el a traha specificamente pa e por atende cu e crudo venezolano. Correcto. So eigenlijk el a, Shell a bay Venezuela Pa e tra e haña kontratonan einan pa saka krudo i rafiná, pero el a disidí di traha e refineria na Kòrsou i no na Venezuela mes. Korekto. Pasobra ta tin. Ta kere dor ku ya histórikamente Venezuela bo ta mira kon polítikamente ta tin su instabilidatnan, anto ora pa mitigá e e situashon ei el a disidí traha e refineria na Kòrsou. Korekto, korekto. Dor Kòrsou ta relativamente seka ta sak'é ku barkunan. Trese Kòrsou rafiné aki. Anto Tesei tabata e modelo dje tempu. Sí, korekto. Anto kòrda ku Kòrsou tabata un kolonia tempu. Dus bo tabatin koloniale raad ke men kos nan desishon no ta fásil. Sí, ta nan ta desidí. Sí. Korekto. Dus, wak, e ta e ta kompleho. E ta kompleho. Ta un bon chèns? No. Wak, e refineria tambe bo tin wak su balor. Su balor pa barí 2019 ta 0.05 sènt. Dus bo ta fo'i merkado, mi ruman. Anto esun di mas abou mi ta kòrda ku ta un refineria ekivalente na Texas, the Jackson County, Texas, ku ta kasi mesun modelo, muchu mas nobo, tabata dos dòler 55 e tempu ei. E tempu ei. Meimei tur e sanshonnan ke Dor ku su, dor ku su proseso di produkshon ta mas barata, ora e ta saka mas ganashi pa bari. Korekto. Tur e añanan aki, awor aki te ku aña pasá febrüari por ta kisas un poko mas òf kisas pa debido e konfliktonan aki aña na mundu por ta E prijs pa derivado e refineria tabata dies dòler 55, tin un mas ariba ku ta 15 dòler. Abo keda den mesun estado. I di dos, tur e loke bo ta produsí tambe di derivado ta off specs. Ke men bo tin ku bai refine, ke men e refineria bo tin ku bai revamp e, ke men renobá. Tin kai sigur sierto plannan ku no ta faktibel mas, tin ku wòrdu demolish, bo tin ku bai pone, ta prosesonan di sinku biyon bai ariba. Esei mi ta bai puntra bo, kuantu sèn lo tin ku bai invertí na Kòrsou aki pa pone nos refineria na e nivel ku e ta bira atraktivo? Den e prijsnan. Sinku biyon? Den e prijsnan bai ariba. Den 5000 miyon dòler? Si. Mester bai invertí den. Awor ken tin ku bai invertí? RDK òf esun ku ta bai operá e. Wak, e, wak, ora ku e situashon ta kompletamente otro ora ku PDVSA drenta na 85. Si. Si, pasobra nan ta doño petroleo, nan tin, nan ta lisa e refineria. Bo haña un otro kompania awor aki ku ke. Si, kalke kompania merikano por ehèmpel. Nan lo no mira ku nan por bai un joint venture ku gobièrnu. Kòrsou mesun pas'é. Bo mester ku un presupuesto di tres aña di Kòrsou ke mel lo bo tin ku stoi paga polis, duana, tur e kos ei pa bo tin inka den un invershon Pa Kòrsou por hasi kos. Bo return of investment. Te mende esun ku ta privá ku ke bira e partner por ta e modelo mi no sa, mi no ta eksperto riba esei, lo no ta esun ku nan lo ke hasi. Sea bo tin bai bende propiedat di tal forma ku kondishon ku bo ta invertí, anto ku despues bo no tin mester dje bo ta push'é. Pero wak e manera ku e situashon a bai. Ami ta mira dificil cu lo tin interes pa buta e planta na e cantidad di sèn. Pasobra return of investment bo kere mesora, no a largo plazo. Si ta largo plazo lo bo ke mas cos. Anto un cos nos tin cu corda tambe cu tecnologia den mundo di energia y gas ta bai. Bo no bay traha deal pa 30 aña, 30 aña sigur lo bo tin cu haci otro cos rondó di dje pa bo saca bo return of investment. Enton, hoy en dia no hende ta inverti pa saque a largo plazo, ta mas leu cu ta posibel pa fondo di ganashi, enton pa wak ki balor agrega, ki economia ta subi, balor ta subi etcetera. Mi no ta descarta esey, pero e diseño di refineria no, e tin cu worde cambia, anto nos tin papia di bende, pero nos ta sinta cu un situacion di. Bo medio ambiente, no solamente ku ta loka bo tera, Sí, laman. Laman tur eseinan. Sí. Kosnan ku nan a pasa un lei awor aki, no sa kon e kondishonnan ta, dus bo tin ku bai tene kuenta do si ta bo ta partner komo gobièrnu òf estado, kisas bo mes ta bai kontra bo mes ku leinan ku bo de parti legislativo a pone, anto bo bo ta kontradisí. Anto bo ta trese un invershon estranhero pa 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 tine pa produsí, pa tin ekonomia, pa tin trabou. Anto bo mes ta klape ku leinan. Dus e ta e tin su parti kompleto. No kos manera nan ta papia awor di e bon chèns no. Oportunidat di oro. Oportunidat di oro. Bo tin Beulen bai ku ta na wèrki gran mayoria di su kapasidat. Si. Laga mi mi ke yega ku bo na Beulen bai pero pa nos diskaba ku e refineria segun mi e kompania ku tin ainda awor aki na Merka ku ta opera un tiki na Venezuela un kompania ta Chevron. Korekto. Chevron lo ta bai tin mester di nos refineria pasobra mi a comprende cu e mes tin sigur un tres refinerianan ai cu por handle cu e heavy crude aki den Golfo di Mexico y bandanan e tin tres refineria berdad? Tin un di nan cu mi a menciona cu nan ta Jackson County, Texas. Texas, ok. Cu ta hopi mas nobo. Si. Kende eigenlijk e no tin mester di e refineria op zich? No. Pa bo mira, pero ya tempo lo papia, dus tempo lo papia ku pero mi no sa ku nan ta mi no sa, mi ta kere ta fácil. Bo ta sinta e ora ei nos tin Bullenbaai tambe. Nos tin Bullenbaai, Bullenbaai ta opslag. Ke men di tankinan pa warda. Tin un problema, e tankero grandinan merikanonan ei, e lago di Maracaibo segun mi. Si. Ta e awa ta bai plat. Si. E ta problema pa nan. Ke mende un opshon ta saka e krudonan ku barkonan mas chikí. Anto e ora ei por ehèmpel bo tin sea hasi transshipment riba laman òf ku bo ta pone den tankinan por ehèmpel na Kòrsou i laga tankeronan mas grandi bin sla òp bai Merka. Esei ta. E posibilidad ei ta ei pa nos belen bai? Desi un pregunta. Tur e tempo aki Venezuela ta tin sancion contra dje. Si. Chevron ta tin ainda pasobra ta tin exoneracion. Si. No un di e companianan mi kier sa, anto Corsou ta di dos cu ta tin exoneracion pa por a comercialisa crudo of productonan venezolano sanciona. Ta tin hopi transshipment riba laman. Nan no a bin belen bai. Correcto. Pa bisa goy cu Ta tin capacidad. Si, e ta e kapasidat, pero bo a bisa awor ei, ta ta mi ku mi ta bin bèk riba dje, bo a bisa awor ku Bullenbaai tambe tin hopi retraso den mantenshon? Si, mantenshon hopi grandi, dus gran mayoria si bo. Bèrdat e notisianan ku lo a sali un par di tempu pasá ku ta tin transshipment i nan ku liñanan a kibra. Si, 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 liñanan a kibra. Krudo a ba, kome ku e fuel a basha, shusha barko, shusha laman. Si, si, ta tin, si, ya sa ta un aña tres aña pasá, si, ta tin, si, defisiensia ku ta bon nan ta para. Bo inspekshonnan tambe ku nan ta hasi ta bisa bo ku tantu tempu lo bo tin ku bai kambia, renobá e liña. Dus si ta tin kosnan asina, pero e parti di tanki, ankor un tanki ta kos bo ta traha yena kos aden. Bo mester ta sertifiká, bo mester na standardnan ku bo por warda bo produkto efisiente pa e kliente. Anto tin bia di tankinan ta bira un bai ta hopi grandi no, un ta un kliente so, ta dos tres kliente. Figurá bo den un claim si. Con e capacidad. Si mi tin mi 50 mil baril di bo tin 30 mil e tin 20 mil. Sí. Bo ta ba almacené, anto bo bom di tanki ta lek bai den akis. Bo ta bo ta mi producto ta bai perdi mi cantidad. E cantidad cu mi ta ofrece pa despues bende riba mercado mi ta claim bo cu abo ta esun cu esta cosa nos tin wak bon. Anto e tankinan no ta den estado. No? Pa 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 conserva. No tur, abo ya ta tin algun cu ta capacita. Pasobra mi ta corda RDK, e director anterior, a bin cu e plan strategico, e ta ta strategico, alternativo di usa e capacidad cu ta tin available na Bullenbaai, anto loke ta tin na Emmastad. Pa tin nan un fuel farm cu bo por warda. Anto tur es tempo bo ta genera ingreso, sigui drecha bo sobra tankinan, bo ta amplia bo kapasidat. E tabata Chonky, De Lanoy. Si, De Lanoy, si. Si, te prome ku lo a bin ku e plan ei, si. Si, nan ta bin ku e parti energy field, paso ora bon refineria ta kosta nos ku e parti di asfalt, ta kima riba asfalt, bo tin ku paga kasi 3000. RDK ta tin ingreso via cru. Cural lo tabata paga pa e servicio nan ki ta haña ora ki tin ku trese produkto pa ekonomia lokal. Pero besides esei, bo Bullenbaai su kapasidat no ta shenshi, bo anto no ta tin niun invershon pa drecha tanki. Dus bo ta tin reparashon pa e kosnan ku nan por hasi ku e kapasidat ku nan tin. Dus bo tin ku bai over na eseinan. Si tin kompanianan ku lo por interesá pa hasi esei, fine. Pero nos por hasié lokal, pero ya gobièrnu no a bini na ku e plan algun banda, nan a bai purba kuné ku loke ta nan yama Oryx, despues ta bira Vigor, pero no ta tin ni invershon ni nada. Mi no sa intermedio na nan ke a pasa, nunka nan duna informashon, nan bini dilanti duna un presentashon ku e kos ta wòrdu hinká den otro, nan papia mas di abri por sinku, bo mester tur e kosnan ku ta palabranan den bientu, pero mester invershon. Prome nos sigui ku Vigor ku Oryx ku Global tambe tin. Den kuminsamentu tambe bo a papia di lisensia di OFAC i violashon di lisensia. Ta tin violashon di lisensia na Kòrsou? Na vários okashon den medionan di komunikashon sali ku ta tin krudonan ku supuestamente tòrtá, ku a wòrdu wardá, ku barku a drenta kontra regla. Kisas. Anto ku nos no hasi uso di e lisensia ku nos tin ku ta eigentlik pa komersialisá ku e úniko meta pa paga debenan ku PDVSA a laga atras. Korekto. Awor. E koi por bin morde nos awor aki? Pasobra si Merka si tin sanshon ainda asina leu anto tòg bo no haña renobashon di bo waiver, lisensia, kisas ta pa un motibu. Pero atrobe ta presente tin kondishonnan den dje ku mester kumpli ku nan. Dus atrobe nos a sinta ku e refineria ku e situashon na Venezuela a firma un settlement, nan no a paga dus anto e kosnan ei ta sali den medionan i kosnan anto mi ta bisa kada bes kada bes bisando ku tin violashon ku tin kosnan iregular fuera di e kondishonnan ku tin. Si sali tantu asina no sa tin un masin kandela ke men tin un situashon kisas pero tampoko e outoridatnan konserní manera RDK tur base òf gobièrnu bin splika ampliamente kon e kos tin kaba den otro kiko a pasa òf no kon ta bèrdat niun di e kos nei anto nan ta bira spekulashon pero mi tambe ta kere manera e kosnan bai di mira tur e kosnan ku RDK papia kesenan ku tin situashonnan ku por ta no a bai bon manera e kondishonnan ta ta. Ok, ke men di pa bisa ku nos tin oportunidat di oro awor aki a presentá, pode ser ta prematuro pa bisa esei, Sí. Mester di hopi sèn di invershon den nos instalashon akinan. Bo ta kalkulá den kareda di un 5000 miyon dòler na ei. I nos ta sintá e ora ei ku un situashon ku nos tin un par di kontrakt ku nos a duna kaba na pa maneho di e instalashonnan na refineria na Emmestad i na Bullenbaai. Nos tin manera bo menshoná awor, nos tin ta kuminsá ku Oryx ku lo bira Vigor i nos tin tambe, no mester lubidá bo tin Global Oil ku tambe tin sierto tankinan na Emmastad i tambe henter e planta di utilidat ku e refineria mester di dje si nos ke pensa na draie. Mirando e problemanan ku tin ku e kontraktonan, pasobra e kontraktonan no ta kana manera nan mester ta. Nos sa ku nan no ta pagando, nan no ta pagando por ehempel e fee ku nan tin ku paga tur luna pa ta tin e e koi por dificulta e situacion di laga nos bisa si un compania ke bini bin haci uso di nos. Prome ku yega na el e ta dificulta pa Kòrsou kaba. Pa nos mes. Si, pasobra ya ku bo duna contract via di e fuente ku ta den caso aki tu base, anto nada no ta wordo haci. No sa ya mira e contract nei nunca? Nunca, ta bisa mes tambe. Ke ñuene no sa precies kiko tur e condicionnan ta. Realmente nos no sa. A firma di repente compania a bira di nobo vigor. Si. Nos no mira contract tampoco di Global Oil. Global Oil, no. Global Oil te ei. Dia surgi un problema cu cu Aqualectra y nos haña esa un parti di cu Repa. Correcto. Anto nan tambe bo tin cu mira no, esey ta ilustra bo cu mi ta inverti. Pero mi ke mas kos pa mi por haña mi sèn di invershon. Pero esei ta un un kos. Pa mi bai over riba Vigor ku Oryx di Global, e instansia mes ku ta tur bezig RDK mes a prefinansiá. Kaminda bo no tin ingreso. Esei tambe ta straña mi. Pa prefinansiá pa Global. Hasiendo reparashonnan di jettynan etcetera ku a keda na mitar pa lunas. Hendenan ku a primintí nan trabou pa tantu. Tempu nan stock nan mester a wòrdu di lay off ke men tur e kone kon anto biniendo wak e dos kontrali tin un guera lo bai bin i lo bosan lo mire entre Vigor i Global. Ok. Awor si bo tin dos partner ku bo firma kontrakt di un un propiedat ku bo tin komo estado nan tin guera di claim otro o loke sea e ta un problema pa bo kaba. Anto ken ta bai tribi di E drenta de interesá koi. den kos ke men sey nos ta pará pasobra a base di ku nunka nos a mira kontrat no ta tin nada transparente di gobièrnu òf tu bes di bin splika ke men nos ta sinta na esei ku nos ta bin wak ku nos ta bin ku un situashon ku tin spekulashon pero tin kos ku bo ta mira ke ta ke ta bai anto tòg nada no a wòrdu realisá teniendo e e e E licencia nan. Nada, nada, nada a worde aprovecha tur e tempo. A papia yen cos, a yena e cos, ta mustra den medionan di publicidad. Con a firma un contract, dos persona duna otro man, etcetera. En ta mesco cu settlement tambe. Manchi jurista sinta, ministernan sinta, hendenan firma, a firma, a manda cuminda, that's it. Ke men di e situacion e ta vervelo pa Corsou. Ku si bo a yama ku dos empresanan ta exigiendo di otro pago of claim pa mil y un rason ku nos no sa, so nunka nos a mira e kontrakt, kua di nan no a kumpli ku termino y kondishon, dus e ta un problema pa Kòrsou si. Kon zona pesimista pero tin un realidat, anto komunidat no a informashon manera mester nan, tur hende ta spekulá bisa ey no a bon chèns no, e kosnan ta bai asina, anto yama esei. Paso esaki si mi sa di bon fuente, mi a confirma esey, contratista nan mes a acerca mi, persona splica mi cu e compania actual Vigor debe nan hopi cen. A paga nan un luna, that's it, tene net nada mas. Nan tin cu lay off hende pasobra bo no tin ingreso pa paga trahador, mas pa mantene e trahador. Enton cu awor aki mes a comprende cu tin un grupo di trahador cu nan ta basta poco caba, ta bay cuminsa lay off algun. Tur e condicionnan ainda nan ta vigente. Nan teken men ku situashon a kambia na Venezuela supuestamente ku tin no nada ta kone ta kambia nada. Nos a tin un problema si. Si, e problema e ke men di ku kos kambia na Venezuela nos ta sinta ku nos problema lokal akinan. Ke tu bai. Ke tu bai ku por stroba kalke oportunidat ku por surgi. Kòrda bo ainda no tin un transishon ofisial. Na Venezuela di ta papia ta papia di kondishon. Nos no sa ki posishon di gobièrnu venezolano tin awor aki. Merka ta papia algun kos via di e presidente. Bo mester sa ku tur kos e ta papia bèrdat, ku tur rèspèt p'e. Si, enton si e stabilidat no bini na Venezuela, nada no ta bai pasa. Nada. Tur esten ku no e situashon na Venezuela no ta stabil. Korekto. Ke men, awor nos tin un dos kontrat ku dos empresa, un pa un planta, un pa henter instalashonnan. Anto tin konflikto entre nan di interes. Anto E konflikto di interes ta kosnan ku abo duna nan kontrat, anto abo ta done, anto bo ta sinta aki, anto kisas oportunidat sali den korto plaso, bo no por hasi nada pasobra bo tin. Sí, anke ku bo mes no ta kere ku riba korto plaso nada no ta bai pasa tampoco. No, fácil no. Bo ta papiando awor di un konflikto di interes entre e dos kompanianan ei, Global, pero bo tin un problema tambe, nos por a tene nos prome minister bisa ku e mei a kuminsá fada di situashon, Ku bo tin bo tin Global, bo tin Vigor, nan no a hasi nada ku tenda ku nan mester hasi, pa kolma nan no ta pagando. El a duna un impreshon di ku segun mi el a hasta bisa kos ki si ta p'e, e ta kla ku e koi. E koi ta un otro problema atrobe, pasobra nos no a mira e kontrakt, pero pa bo kibra un kontrakt e chèns ta grandi ku bo ta baña bo ku klin. Bo ta. Bo ta ben ya bo ne. Bo sa tin dos cos aki nan. N ta pa defende y nada pero bo ta mira un diferencia den prome gobierno con nan handle cu ta tin hopi cuestionamento di nan pero bo ta mira es e fuente concerni tabata bin dilanti. E tempo ta RDK ke director of su hunta nan ta bin splica dilanti no ta tin dje garantia no hende ta kere tur hende tabata riba tension bo ta tin banda den sindicatonan den sector tambe tabata buta hopi presion. Nan ta wak den direkshon di Venezuela mas ke eseinan. Pero si bo wak e gobièrnu aki i e kondishon ku keda trese pa habri refineria pa bin ku aktividat pa ku ta krea trabou, bo tabata wak mas e parti politiko ta bin dilanti. Nos te, nos tin plan B, nos tin esaki, nan ta papia esaya. Ante fuente konserní mes ku ta RDK, despues el a kambia bira two base, un ta tur ora bo ta taña un splikashon di nan. Un ta haña un presentashon. Nunka bo mira un presentashon di ey nos tin e kontrato aki, nos tin e plan aki, nos ta bai aki. Na 2025 nos ta akinan, ta esaki ta e proyekshon, nunka nèt nèt nada. Nos ta bezig ku algu ku ta bay krea, nos tin kontrat. Mira bo ta mira kosnan ta wòrdu firmá den prensa, despues nèt nèt nada. Anto ki ta pasa? Klaro ku e prome minister tin ekspresá su mes paso el a kansa di trese kos ku no ta resultá dilanti. Anto mi a bisa ku aki den un okashon, e úniko diferensia di e gobièrnu ku a wak nan ta di nan di dos periodo, nan so, Anto nan ta tin e parti di refineria di nan man. Úniko diferensia ta ku mi a bisa mi ta bie, anto ta tin aktividat di bèrdat, habri pa sinku, anke ku mañana la sera. Anto e diferensia polítiko for di e otro ku algu wòrdu hasi, aya no. Pero loke nos tin ku wak ta e fuente konsiné na eksperto ta sinta. E direktor aktual di loke nan ta yama Tubes awor, mi tin ku bisa asina ke pasobra tambe ta dudoso kon e transishon di RDK pa Tubes. RDK, si. Tampoko, ta un dia pa otro nos a tene. Si, korekto. Ta un hende ku tabata den e parti den hunta promé, ke se sa mihó. Anto, pa e bisa si, tin posibilidat gradualmente den tantu aña ta bistart e plantanan, pa ora ku a firma ku Oryx den un presentashon bo ta bisa nos e mesun kosnan ku a wòrdu bisá den e E prome direktor ora ta RDK, ey tene nos ta fo'i merkado, pasobra nos kompetidornan, refinerianan ekivalente mesun kos ke esaki, mucho mas nobo, ta nan nan balor pa nan loke nan ta traha ta dies dòler, diesinku dòler, anto nos ainda ta para na sero punto sinku. Bo por a bis'é, ke men mi ta kere nos mester ta mas profeshonal ora nos ta divulgá informashon tokante loke nos ta hasiendo, vooral den kaso den e sektor aki, kiko nos ke bai hasi. Anto claramente politica ta bin dilanti splica un cos, a papia di entrega yabi, souiso manera di entrega yabi ora bo ta hür un cas cu bien condicion cu tur e situacion cu geopolitico ta tin rondó no, cosnan irrealistico. Di mes el e tin cu bisa cu el a cansa di coy, el a cansa di papia tur e cosnan cu el a papia cu no ta make sense. Pasobra e sector aki no ta cos cu ta haci wega, ta cosnan cu ta deep deep den condicionnan anto e ta depende di cos. Anto Sinta ainda ku un refineria ku ta di bo. Bo no tin semper invertí den dje. Bo tin ku pone bo ekonomia lokal plat pa bo invertí den dje. Anto nos ta papia di un aña, nos ta papia di dos, tres aña. Keda sin paga bo sektor públiko, mand'é plat. Bo ta bai hasi e kos ei, kaba ku bo bida normal, kaba ku bo ekonomia. Pon un refineria kisas den seis luna e no ta faktibel mas riba merkado. Kende típiko nan tin ku hende nan tin ku buska pa sa. Pa. kere bai tras di loke politica ta bisa. Anto e fachada tabata net contrario. E fuente tabata sali dilanti, e e e director prome ta sali splica. Si e ta gaña kisas tin cosnan cu no resulta cu e ta bisa, pero ya aki e politica ta papia. Anto facil pa bo bisa no, nos ta haci. Anto e unico diferencia nos a logra abi pa single e dal porta cera. Hende drenta e trae den nan a bay cas na granel. Dus. Ke mende si nos ke logra saka algu ainda for di refineria i òf Bullenbaai, kiko mester ta e promé paso? Transparensia den ki nos a firma ku Vigor, ku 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 Sí, Global, transparensia. kuminsá einan, einan tin ku kuminsá E transparensia. pa wak kiko. So ende nan no trese lokual nan mester a trese den último kuater aña aki. Mami ku e riba Global, Global Tabata asina urgente, e tabata prome ku henter e gedoe di CPR. Sí. Henter ke nan a bot'é wanta un ratu, bai ku CPR, despues a bin e drama di falsifikashon, bankonan lokal a diskubrí esei, nan a geef aan na Banko Sentral, Banko Straño ku Sentral. bo no ta tende nada di un investigashon di esei tampoko, no? Mi Tampoko. ta mende e investigashon ta así, asta Banko Sentral a manda bisa. Manda i geef aan na Ministerio Públiko. E kone ki ta falsifiká, pero te ainda bo no ta tende nada. Sí. Anto un banko internashonal, un banko di Inglatera, ku logo di Inglatera, kes tantu kos. Anto despues di tantu siman e nan ta sali hustifiká, komo si fuera ta polítika strobe kos. No, ta tin un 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 parlamento den su totalidat ta kuestioná e kos. Pero ken ku ta un mucha nuebe aña mes ku tin tino dje kos ei lo a kuestioná henter e gedoe. Despues a bolbe bin bèk pa Global. Anto Global tabata urgensia pasobra ta e peak urgency di asfalt pa Merka. Anto e peak urgency a pasa. Den tur kambio, kambio di di gobièrnu merikano, Biden a drenta, administrashon Biden, despues tur e kuater añanan bole drenta Trump, anto ainda bo ta warda. Dus ami ta kere tur e kos ei, e transparensia den kontrato ei, mi ta kere ku lo no bin tampoko, lo hasi tur manera, e lo bira menes ku Epstein files. No lo divulga e kos ei paso un mi ta kòrda un biaha ta tin reunion ku prome minister mi ta tin e honor di tei. Anto nan el a simplemente bisa ambo, nos a mira ku ta un di mihó kontratonan firmá. Hopi bon ka e huristanan ku esnan eksperto ku a negoshá e kos. Pero bo sa ñe mira? Nos a ñe mira, anto pió ainda, e no ta tin resultado. Dus, anto dos kompania ta bringando ku otro por aki ta bin yega na konflikto di interes ku nèt nèt nada no a pasa. Un drùpel sea di asfalt Of di awa shusha of di slops, loke sea, no bini. Anto esun ku nan a firma awor aki, un debchi di invershon tin. Ke ku nan debe mantenshonnan rutinario ku ta tin tur es tempu ku ta drai. Na hasi bo a splika ku RDK a prefinansiá sierto trabounan di mantenshon, anke ku nan no ni kaba ku eseinan. Pero despues, Oryx Global, nan, nan, nan hasi mantenshon? Nan, nan a drecha Ta di algu? algun mantenshon, mi no sa di un esensia. Ta trobe, e tin kompanianan ku a gana testaho di forma, ami ta bisa kon dudoso, paso ta tin, nos a bin ku un plan, mi ta bisa personalmente mi mes a start up e plan, nos a sinta ami ta kòrda asta huntu ku e direktiva, sindikato huntu ku dos representante di gerensia, un di CRU, un di señor Newton di RDK Tempe, Ku e asosiashon di kontratistanan a bin no laga nos ban destaho. Se kompanianan ta sagrado. Nos tin ku wak tambe. Te empresanan nan mester ta den kondishon, nan mester ta sano pa nan por kuminsá reklutá hende traha. Dus e kompanianan a pasa basta tempu òf. Ku tur nan debe di belasting nan keda atrasá etsetera. Kisas debe trahadó ku nan por a plei nan paga nan. Anto ban Pone un contrato cada un cuminsa loke haci, nan por haci cu loke nan ta expertise, cana den despues nos ta negocia. A bay di acuerdo. Si ta un djaweps, un djabièrnè nos a bay dilanti gobierno, nan a upgrade, nan di nos tin un contrato di global, etcetera, etcetera, etcetera. Despues di tres luna, anto hasta pidi media stilte e tempo ey. Anto nan mi persona rabia si, pasobra despues di tres luna ta papia di un destaho, destaho di loke ta jetty, nada di haber cu e plantanan cu ta e cosnan mas importante. A papia di asina tantu kos planta di gas tambe lo lo bai wòrdu renobá pa pa pasobra nan lo kenta lo kima asfalt riba gas anto un proseso hopi karu tambe anto despues a resulta otro proyektonan a kuminsá hendenan a drenta ku ménos sèn lo kòrda tur e kodunan despues e proyekto ta wanta despues no tin kiko no tin material for no tin sèn esun mes ku a firma e kontrato te ta bezi ta pagando e ta bezi ta pagando pa e parti. Pasobra ta un kos normal ku ta pasa si, so mama ke mei na Aruba ora ku Valero bai ta tin kompania Citgo ku ta PDVSA na Venezuela a drenta na Aruba a pidi un kompania di ingenieria inverti anto ora nan drai e planta opera nan ta paga nan. Esei kosnan masha inusual esei ta. Pero ta kasi ta hasi mesun ku RDK ku no tin ingreso, no tin entrada. Ta prefinanciá. Ta prefinanciá, anto nos ta sinta wak ku nèt nèt nada. Sí. Dus. Ke mende nos mes tin ku bai atendé ku e situashon aki promé ku nos por pensa riba kalke oportunidat. Sí, sí. Nos tin ku. Ku Global ku Vigor nos ta logra haña nada? Si nan a firma ku nan, esei ta nan intenshon, tòg? Sí. Dus ta por verse. Awor e kontrato nos ke mira. Un presentashon, si situashon a kambia, kiko den tantu tempu, si ta aña, lunas, Sí, pero tòg bo tin inisiativa. Na primintí kuater aña largu kaba, nos por nos por kere? No, no hende ta kere esei. Esun ku sa dje materia sa. Ami ta kere si tur loke ku a pasa tabata ta nèt e porta skuif ei pa nan drenta, Anto loke sèn ku ta tin di loke a kobra ku a komersialisá, nan a us'é di tal forma ku nan amigu, nan kompinchi, nan kontratista, trabou aki trabou ayá, sabiendo keda rèk kakia, mi tin un amigu di mi ta bisa mi keda rèk kakia, anto nada no ta pasa, anto tur hende esnan konserní ei a benefisiá for dje. Trahadó a bin pa ménos sèn, pero fora bo ta tin un merkado te aki de tòp na salario, na ingreso, na ganashi, ku trabounan ku bo ta hasi, awor ku bo ta hasié pa ménos. Pa sobreviví, anto bo no hik un ratu? Sí. Esaki esei mi ta bent'é riba e asosiashon di kontratistanan. So, nan tabata un ku ta yora ku tabata buska semper protekshon di gobièrnu riba lomba di trahadó. Protekshon pa bin moratorio, pa proteká nan kontra kompanianan ku ta bevestig nan mes lokal, bira lokal promé ku nan haña invershon, haña proyekto di invershon mas grandi ku sin tin un hende lokal, niun no sali hik. Te awor ku debe ningun sali hik. Dus tambe, osea ta parti di e totalidat, pero jammer, jammer. Pero e sfera tabata, politica tabata bin dilanti, mi papia over di e desaroyonan. Anto kosnan ku tur hende ta bay kere den loke ta hasimentu di politica, foral ku un kos ku ta trata ku negoshi. Si. Kon ta ke cat cracker? Mi ta kòrda na 2022. So si nos ta papia di bai rafiná atrobe. Fin di aña. E chube mester kuminsá traha. Nan kera den fase di dos aña nan lo kera starte. Esei ta un otro kos. Anto wak den estado cat cracker ta, sigur mi ta na wèrki. Anto. Wak, e plantanan ta sumamente bieu. Nan no bieu ku nan para, no, bieu ku ta e negoshi no ta rendabel. Bo tin ku bai revamp e. E teknologia no ta rendabel. Bo tin ku bai, ke tin, bo tin ku bai revamp e. Anto atrobe bo ta kere ku e ta bai tuma sigur un 5000 miyon ei pa hasi tur e kos. Si, henter e kantidat. Ora bo ta papia di modernisá tambe. Si, modernisá, si. Bo tin planta ku ta bai kai afó, pasobra ta. Ta na bira obsoleto. Si, tin planta ku no ta taña krudo di Venezuela, ta taña krudo for di Ucrania, ya ke anto bo tin kliente ku ta trese kos for djaleu. Transporte ta un kos hopi karo. Tur e problema ku ta tin ku Panama kanal tambe. Dus tur e kone klientenan ku ta bini djafó ta poko. Dus manera mi wela ta bisa, no ta kumpra baka pa bende baka ke men den estado ke ta ta rendabel. Bo tin ku bai ku invershon hopi grandi. Nos no gaña nos mes. Anto invershon hopi grandi, ora bo tin invershon hopi grandi bo ke mas kos pa bo por haña bek bo return of investment. Mas lia ku ta posibel, mas rendabel, ku por krea mas oportunidat di sigui invertí. Tin e posibilidatnan, nan lo tin ku demostrá esei, pero tin kontratnan firmá ku a mara nos, mi sa ku ta 30 aña o loke sea, o tin ke término ku nan por kita e kontrat, pero bo ta sinta ku un refineria ku ta di estado. Anto e aventura. Di ami ku dos partner en ta bai. Sea bo ta bende. Anto tur hende a kuestioná di e ta tin kontrato di un dòler. Un dòler simboliko 36. Clash? Si ku mi si, si. Tur hende a kuestion'é pero tur hende a lubida ku Shell a bende pa un dòler. Anto nos ku mas ku 30 aña ta sakando asfalt pa asfalt pa bai purifiká e tera aki tantu aña. Dus. Nos a probechá di dje pasobra nos a haña un partner e tempu ei, pero e tempu tabata otro. Juist. Anto un kon ta bisa si manera prome ku e refineria sera ya no ta tin hopi produkshon kaba di refinashon. No, e ta tin kada bes pa periodonan largu e ta para ketu. Si, dus ami tambe mira ku PDVSA no tabata tin interesá. Ya, anto sanshon a kuminsá bati, e kreditornan ta kuminsá buta beslag. Trouwens mi por a bisa bo na momento ku sindikato tabata kere kore ku miembro di RDK a yama nos di kontratista, direktora, esei tabata e subrina di kasá di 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 e e presidente di Venezuela, yama nos pa bai influensiá gobièrnu pa kambia leinan. Leinan ku nan mes a benefisiá tur tempu for dje. Awor aki bo ta bisando un kos ku ta tin hopi sospecha riba dje, no? Ku e gerensia di e gerensia di PDVSA aki na Kòrsou tabata ta purba modo di influensiá sindikatonan pa. E ta bisto si, e ta bisto. Si pero nunka niun hende un papia konkreto. Si, pero awor e ta kos malo pasobra ku e sindikato disidí di, kòrda bon, 30 aña largu nan a yega na e benefisionan ku nan tin. Estudionan bai avansá, mihó profeshonalnan ku nan tin, tòp! Pasobra ta un kos real. Ku bo ta boga p'e, nada malu, pero e forma, kasi bòlta henter e pais a todo kosto, trapando otronan tambe ku tin interes, vooral e gaña kasa ku e kontratista. Dus, e no ta sano e ora. Ya, den mi bista, ku ami eksperensi'é, e no ta sano. Pero ya, atrobe ta asina bida ta ku bo ta yama ku. Hende ta wak interes di tal forma. E kos ei asta a determiná desaroyonan polítiko den pais. Sí, ku nos ta sinta awe kuné. Te awe. Esei ta influensia. Anto niun hende no ta papia nada pasobra e refineria tempu tabata e talk of the day tur dia. Tur dia, tur dia den notisia. Awa ku nada no a pasa, no tin niun kritika konstruktivo o kontra. No. Tur hende ta ketu, direktor ta ketu, sindikatonan ta ketu. Korekto. Ratu ratu bo ta tende un kos di gobièrnu ku eigenlijk bo no por tende na dje tampoko. Korekto. So gobièrnu tin ku hasi su mes konfortabel pasobra si no e tin kredibilidat dilanti wowo di hopi. Por ultimo duna mi bo pronostiko kiko ta bai pasa. Bo sa politika mi ta mishi kuné pero. No politika. E negoshi aki. E wak. Ami ta ne para ku ku sloop numa. Sloop numa? Si. Pero pa sloop. Pero fi sloop tambe bo ta inversion plus bo ta saka ganancia for nan. Si. Kon? Anto yori nos tin ku bai wak. Kon rendabel esei ta. Si. Aluminium, vanadium, tin diferente kos. Tur e kos tin, tur e kos tin. Dus e ta gobierno ta sinta of estado ta sinta den un situacion hopi. Si. No ta deskartá e posibilidat a largo plaso ku tòg si nan disidí tòg ku nan ta mira chèns di invertí tantu sèn bai mas tantu tempu kuné. Ami ta mira chèns sea ta slow, mi ta bisa numa, pero bo por bai e parti di almasenahe. Esei, ban konsentrá riba esei. Kuminsá invertí decha bo tankinan, krea ingreso, bo ta haña hende na trabou, bo ta haña profeshonal, anto ekspandé. Loke ku saka afó, bo ta sigui traha riba dje bai. Òf otro kos ku otronan ta interesá di verbeter tera traha otro kos. Pero pa nos bai sinta warda tur e desaroyonan geopolítika awor aki, nos ta sigui bai mas atras. Mas atras. Na un tempu, no pasobra tur kos ta bai ku tempu, ta tin un tempu ku ora e sanshonnan a wòrdu suavisá, esei ta administrashon di Biden a kuminsá tin negosiashon ku e outoridatnan venezolano, a kuminsá anto ta tin algun kompania a kuminsá buska interes, pero despues no mira niun interes, dus mi no ta kere ku e refineria ta e mina di oro ku tur hende ta warda pa bula riba dje, anto ku estado mes no tin kon pasa kuné na sèn. M'a mira den un prensa ku sindikatonan ta eksigí eksigí pa Curoil por. Nan tin e konosementu pa siña? No, Curoil por, por, por. Sí? Por, por. Pasobra Curoil mester yega na asina leu di awor aki tin Bopec na Boneiru awor aki pa bai renob'é, bai oper'é. Ta tin hasta un proyekto ku mi mes tabata programa pa bai trae esei no a bai dor, gobièrnu hulandes a suspendé. Di tanki ku Curoil lo a bai oper'é. Dus Curoil tin e forsa konosementu, tin hopi hende ku a bini di e sektor di gas di refineria tambe ta traha ku nan ku konosementu. Pero ta chèns mester tin. Awor si nos a skohe. Pasobra ta algu lokal, ke un tiki mas fásil. Anto bo ta invershon di bo banko, nan ta forma konsorsio, nan ta yuda. Òf bo ta invershon internashonal tambe pa suporte. Pero sin vigor einan si. Si, pasobra nan a disidí hala e plan mes un banda ku nan por a usa e modelo ei. Pero ya, nos por keda lamentá, nos no por kambia historia. Bai Oris, bai Vigor, bai ken, niun no a resultá. Anto awor ki si bo ke hasi algu, bo tin ku pasa over di un otro hende ku nèt nèt nada a hasi, anto pero te tin e. Pero ke riesgo ku ta claim pais miyones. Korekto. Dus, des einan nos ta sintá, yama. Anto un kos mi ta bisa ku yama paso, si bo bini den kuminsamentu ora ku mi tabata ekspresá, so no ta predikshon ni profesia mi tabata trese. Mi ta bisa ke kosnan ta bin yega kaminda nan ta awor aki. Na numeroso okashon ku nos a tin kombersashon ku a trese esei. Wak, e sektor a kai afó, lamentablemente, nos tur a sufri. Mi tambe a pone mi kabes riba ku sinchi ku lágrima na mi wowo, pero bida tin ku sigui. E e tabata un major force ku por a hala tur otro sektor, subi vooral na salario, na kondishon. E balor di profesionalismo el a yuda trek el a kai ya entonces nos niun ta kese pero den e kondishon ke ta ta tur hende a mira pero tin a neglisha di sigui biba ku e realidat ke lo no bai pa largo plaso ke lo bin stanka un kaminda esei ta lamentabel pero pa sigui kere den un promesa ku hende ta bisa mi no mira e realidat i konosementu di e sektor. Kisas, tur kos ta papia di kisas. Si ta sloop, kisas. Si ta bai renob'é ku tin chèns, kisas. Si lo bai pone tankinan disponibel, subi nan kapasidat pa bai, kisas. Tur kos ta sinta einan. Sa, nos tin ku kuminsá kita kisasnan i ta tuma desishon pa esaki nos ta hasi. Korekto. Mi kere yama bo danki te ta huntu ku nos. Danki na bo. Danki pa e informashonnan tabata mi ta kere ta tòg un insight ku ta yuda e hendenan semper pa Keda konsiente. Keda konsiente, haña konteksto pa nan komprondé e kosnan ku ta den. Nos a kòver tur e kosnan. Sí, asina mes. Danki. Danki. I asina nos yega na final na di otro tres or ku dje nos ta tin huntu ku nos señor Hensley Arends nos a papia di Refineria Isla ultimo desaroyonan den region kiko esaki ta nifiká pa nos refineria, pa Bullenbaai, ki posibilidadnan tin, ki e situacion cu nos na ta aden, e situacion no ta facil shonnan. Danki di ta hunto cu nos y te na un proximo ocasion.